Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uko bisanzwe no musuri hejuru usanzwe dufise umushitsi yavuye mu gihugu ca Kenya. Uyu ni wa mushitsi wacu ariko nta kirundi azi. Muga mpagaze ngaha kugira ngo ndabasigurira. Ndamuhaye kaze. Stand up of your chunk. Yes. Thank you. Hallelujah. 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 Amen. God bless you. Akimana ibahezagire. Amen. Now I'm here to preach you the God's word. Ataringa kugira ngo musange ubutumwa bwiza bw'Imana. Amen. I know that you see your evangelist says. Ataringa nk'umusiguzi wo ngaha. Now may use the Bible like the phone like Bible. Akabantu bose bari ngaha bagiye kuronka imigisha. Amen. God bless you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thank you. Hanyuma nkuko dusanzwe dukora imigenzo ngaha tubanze dutazira Imana n'indirimbo imwe muvyaguruke tubanze turirimbe indirimbo imwe kandi ngufi cyane haguruka tubanze tukorose Mama yangu, game over. Tariki ibiganza kwambaza Imana kwambaza Imana Okay, thank you. Hallelujah. Amen. Amen. Now I want to read the God's word. tugomba tuba bwiza dusanga mu gitabo ca In John verse 1 chapter 3. mu gitabo ca Yohani igitabo ca Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God says, Imana iravuga ngo bring in your all money. muza munyigirako Bring all things here. muzoza mwihana mwese I will bless you. Imana izocubaha imigisha I will bless you. Imana izobahezagira Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now let's continue with reka tubandanye twisunze uno murongo let's read. hanyuma rero tugomba dusome igitabo kimwe 1 Thessalonians mu Bitesalonike chapter 4. havuga ngo Bring all things you have. niyo wakorera Imana ugatanga ishikano utiziganya God will bless you. Imana izokugwiriza imigisha inshuro amajana 999 Give you all kandi blessings. nyuma y'ibyo byose Now we will live in the end of the world. hazoza ukuramba kudahera niyo watanga ishikano uko bikwiye I will give you the even. niyo mpamvu tugomba dutangura gutangira kuba cy'Imana Now we may put the money in this instrument. kandi icyo kintu cyose ufise naho ibikingorongoro tugisiga Now we begin. Come here for to give money here. haba kumurara ubusa mugabo wakoreye Imana Come to begin. kandi wakoreye Imana ntabwo azigera Come to y'Imana begin. nyaruka Come to begin. haleluya Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bring money here. Nyarukana amafaranga nyarukana Imana haguruke nyarukana amafaranga Bana y'umutanga mahera abana b'Imana tubabwiza tuko twatangishikana buri muntu wese yo bari mu Kristo ngaha yo bari umuntu waje kugira tubabwiza tuba bwakoze ko adusakuza dukorera Imana hanyuma turabe yuko iterambere ry'Imana yozamu ingera dushaka indirimbo tugatanga karirimbo icyo munze gishishikana ngano mubona ngo ni habi Imana iraheze dukorera Imana nta buhombe buriho dukorera Imana nta buhombe buriho urukora bituje dukorera Imana nta buhombe buriho Mana
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Reka dushimire y'Imana buno ayamye no mashikanwa turose yace turokora kizovemwo umwaku n'imikoshi n'agatunduzi. Hanyuma rero kubw'ibyo muhumiriza mwese dusenga tujye imbere y'inyonga z'Imana. Mana rero amana ugorose manukira neza hategera n'amashikanwa hategera n'amashikanwa y'okora hanyuma hategera n'abantu bose amuhetakire n'ishikanwa zose zizokora ibikorwa hama uzigama n'abantu bose kugira ngo bazogira ubuzima bwiza kandi bazogume bifuza gukorera Imana. Amen. Kumenya mumirije Imana ikomeza inyishu. Kasongo yeye Mombali nanga. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana sio kwa mnala ulioingia. Ereka baba kabona bateka mitwe batuhejeje.